Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid akini deg Tizi Wezzu, anda ass-agi diɣenni akken nwulef ad wen-id-nawi d acu i d-wwin yiɣmisen. Nxir-awen-d tlata yiɣmisen, Le Buteur, Compétition akked Liberté. Ad nebdu s uɣmis Le Buteur i d-yewwin ladɣa ɣef temlilit i d-itteddun ass n 23 Tubeṛ, d akini di Qsenṭina, mačči d akini akk ya i tmurt n Lezzayer, di Qsenṭina, axaṭer aṭas i leɛben à l'étranger tura, aṭas les matchs à l'étranger. Donc, yewwi-d akka ad twalim, Velud ne mâche pas ses mots. J'exige une réaction à Constantine. Yenna diɣen Velud, usleɣmay la JSK, belli je n'ai pas reconnu mon équipe face à l'ASO. Di tama nniḍen, Le Buteur, akka tettwalim d akini n wass-akini, ihi, 19 Tubeṛ 2019, yewwi-d diɣenni ɣef ulɛab-nni n la Guinée, Sambou Kaba, finalement yeqqel ar tmurt-is, ur yessuɛed ara la JSK, ur yessuɛed ara la JSK, donc yeqqel ɣer tmurt-is. Diɣenni, donc, Juma diɣenni qqaren-ak finalement ur d-isuɣal ara, akka t-id-twalim daki, Juma retour reporté, mazal ur iḥal ara, neɣ ttḥadaren-t i l'équipe, neɣ i la Ligue des Champions africains, yezmer lḥal i wayakini, ur neẓri ara, c'est à voir, balak wwin-t-id kan i la Ligue des Champions africains, bɣan ad t-sleɛben di temliliyin tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer. Enfin, jusqu'à présent. Ma d dakini, Buxencuc, alɛab aqdim n la JSK, teẓram i iruḥen syakini, parle du tirage de la Ligue des Champions. Yenna-ak la JSK a toutes les chances de se qualifier. Akka i d-yewwi ihi weɣmis la Compétition, dɣa weɣmis Le Buteur. Mbeɛd di les intérieurs, ma tebɣam ad d-twalim les pages intérieures, bon, aṭas i d-wwin ɣef temlilit ara d-yilin gar tamurt n Lezzayer akked Lmerruk. Akka tettwalim dakini, Belmadi attendu hier à Berkane, ne lâchez pas la qualification. Atta, joueur le plus rapide de la Ligue 1. Dakini, bon, ad nuɣal ɣer la JSK, d acu i d-wwin ɣef la JSK. Ayen d-wwin imahat d ṭṭbib n terbaɛt n la JSK, neɣ amejjay n la JSK, Mass Ḥmed, Docteur Ḥmed Ǧaǧwa, ad yili waqila yeddimisyuni ɛla ḥsab Le Buteur n wass-akini 19 Tubeṛ 2019. Acu ɣef yeddimisyuni, ayen i d-yeḍra wayakini, ur neẓri ara. D acu kan, nnan-d, ɛla ḥsab Le Buteur, i t-iremplasin Docteur Ɛetmani, d netta i yewwin, donc il a pris la reprise. Dakin yewwi-d les joueurs interdits de déclaration à l'approche le match akini contre CSC, la reprise des entraînements ass-akini ara d-yili. Akka dakini diɣenni, yenna-yak Le Buteur, Velud, Lavagne, un match dans le match, deux entraîneurs, kul yiwen ad yelɛeb ayen yezmer. Saɛdu Ménager, akka tettwalim le titre akini. Juma, nnan-ak, akka tettwalim, reporte son retour à la fin du mois. Acu kan Juma ur ileɛɛeb ara, acu ɣef yeḥbes acḥal akini. Donc, ur neẓri ara, mazal ur d-iban ara. C'est des interrogations kan yettilin sya u sya ɣef Juma, acu ɣef yelɛeb kan tlata temliliyin, ur tent-telɛib ara akken ma llant. Donc, est-ce que d aḥader i tettḥadar la JSK pour la Ligue des Champions, la Ligue des Champions africains, neɣ d ayen nniḍen? Ttwaliɣ d akken llan wid d-ikecmen, Naomi S Samha, anwa nniḍen, Myriam, Étoile Masilva, azul fell-awen, akka d-tekkim yid-neɣ di srid akini. Donc, d wakini, d waki d awal i d-yewwi ɣef la JSK, ayen nniḍen, akken k-yenna Takfarinas, di Lkanada, yufi nettsellim, ayen nniḍen ur ɣ-id-uqiɛ ara, nekkni ce qui nous intéresse pour le moment de la JSK. D akken i d compétition, compétition, ula d netta yewwi-d, yenna-yak Kaba, il est renvoyé, donc Kaba Sambou, le Guinéen-nni, seg-yant, walant ma yezmer kra ad yexdem i la JSK, waqila, mazal s wudem unṣib, normalement, s wudem unṣib iḍelli yeffeɣ-d di la page Facebook n JSK, belli ur yessuɛed ara la JSK. Ma d akini, donc la JSK piste un axial ivoirien. Akka d-yewwi diɣenni, Velud pardonne à Iretni, u ɛla ḥsab compétition, le CRB yebɣa ad yawi alɛab n Mqidec, yebɣa ad t-yawi, ad t-awin ɣur-sen, i la JSK ur yelɛab ara aṭas, donc bɣan ad t-awin. Ula deg compétition yewwi-d ɣef terbaɛt taɣelnawt, akka tettwalim daki, les Verts croient à l'exploit. Batlli, le Maroc a des défauts, on tâchera de les exploiter. D acu i d-yewwi ɣef la JSK? Tamezwarut yewwi-d ɣef temlilit akini anda le CSC waqila ad iqeɛɛed iman-is, vers une réorganisation tactique face au CSC, donc Velud yettheggi ad iɛiwed la tactique-ines, imi ara d-mlilen d CSC. Aṭas i ḥerṣen ddeɛwa, nnan-ak ilaq ad telɛeb, u d akini diɣen i wwin-d l'équipe sans médecin. Voilà, waḥed aggur ayakini i yella, ɛla ḥsab compétition, démissionné docteur Ahmed Djadjoua, donc docteur Mohamed Atmani, qui assure l'intérim. Voilà, donc est-ce que ad d-awin amejjay nniḍen neɣ ṭṭbib nniḍen neɣ amek, ur neẓri ara, ar zdat ara d-yili, ɛla ḥsab akka d-tewwi d akini compétition, docteur Ghazi s'est excusé, ur yebɣi ara ad yili deg umkan docteur Djadjoua. Voilà, ad nwali ar zdat. Ben Bot n'a toujours pas passé l'IRM. Voilà, iḍelli riḥen les joueurs n la JSK. D akini akka tettwalim, Velud a savonné ses joueurs, yenna-yas: je ne m'attendais pas à une telle prestation, timlilit-nni contre l'ASO. Ma d akini le défenseur-nni ivoirien, Kaba, renvoyé, rran-t ar uxxam-nnes, voilà, donc bientôt un défenseur ivoirien, bientôt ad iruḥ ɣer Tizi Uzzu, ad t-iremplacer s yiwen ula d netta. D akini, il est dans la liste noire, pas de Ben Yahya au mercato, donc ur t-id-ttawin ara neɣ amek ara xedmen. D akini développé-d, voilà, stade du 1er novembre et 5 juillet, on recevra, où recevra la JSK en phase de poule. Takini, c'était une question qui se pose. On attend donc que la commission de la CAF se déplace à Tizi Ouzou pour inspecter le stade du 1er novembre en vue de homologuer ou pas. Les supporters s'interrogent où leur équipe jouera les matchs de la phase des poules de la Champions League africaine. Donc, llan aṭas inurar anda tezmer ad telɛeb la JSK, ama di stade 5 juillet, ama di Bgayet, neɣ di Blida, stade Tchaker, neɣ di Bgayet, l'unité maghrébine, neɣ 5 juillet, voilà, neɣ ima ahat akk Buluɣin, ur ẓriɣ ma yella homologué le match-nni. Donc, d wikini, d waki i d isallen i d-wwin compétition akked, amek i s-qqaren, akken s-yenna di Ccerba aqerru-is. Winna d le buteur, mačči le buteur, xaṭer yiwen ubrid ixdem-id l'expression akini, yeɛreq-as yisem n yiwen, yenna-yak ad yeccerba aqerru-is, anwa akken, anwa akken, ad yeccerba aqerru-is. Voilà. Donc, surfet-iyi, donc, le buteur i win i d-newwi ass-agi, nerna-d compétition. Ma d akini, newwi-d wakini d Liberté, aɣmis Liberté, nḥemmel ad t-id-nawi, atan yewwi-d ɣef la marche i d-yeḍran, les marches i d-yeḍran i tmurt n Lezzayer iḍelli, akka tettwalim, les Algériens ont manifesté massivement à travers le pays, la révolution maintient le cap. Akka tettwalim daki développement, dakini, la Confédération des syndicats algériens appelle à une grève nationale et à des marches le 29 octobre. Dakini, arrêté mercredi à El Oued, présenté jeudi devant le juge à Alger, Bahaeddine Tliba, incarcéré di Lḥerrac. Ma d dakini, l'ex-SG, ya ɛaǧaba, ad twalim, yeɛni, amek i tleḥḥu ɣur-neɣ tsertit. Wid i nenwa ttdafaɛen ɣef les intérêts n tmurt, finalement, l'ex-SG du FLN, ex-président de l'APN, yenna-d belli le Sahara est marocain et rien d'autre. Ɛmer Saɛdni, acḥal n lesnin yeḥkem deg uqerruy n tmurt, yella gar iqerray imezwura n tmurt, taggara iban-d amek taggara i d-iban ɣef wayakini. Dakini, bon, le développement akkit, nekkni, on s'intéresse surtout l'activité sportive, nebɣa ad nwali ma yella kra i d-yellan ɣef la JSK, ad t-id-découvrir dakini. Oui, Belaïli, la JSK est décidée, donc, alors que Hubert Velud est rentré de France pour reprendre les rênes du groupe, Belaïli, il déclarait que la JSK est décidée, voilà, à relever le défi à Constantine, espérant que les déclarations akini dɣa ad tent-id-tebɛen werbaḥ n la JSK, ma yella les déclarations kan mbeɛd mi ara d-yaweḍ, yewweḍ-d wass-nni, nettraǧu s tuffra, i s-yenna Ayt Mengellat, neḍmeɛ ad terbeḥ abrid-agi la JSK, mulac akkam Takfarinas, azul a Takfarinas, ma tselleḍ-aɣ-id di Lkanada, mulac akken s-yenna, ad neqqel am uɣanim, ad neṭṭes am uɣanim, voilà. Donc, voilà, d wakini kan i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ. Donc, dakini, d acu i d-yenna, le problème est de savoir s'ils pourraient récupérer de leur voyage au Maroc à la veille de déplacement, ileɛɛaben-nni iruḥen, ikkan-d deg winnat, ikkan-d ad d-ikkin l'équipe nationale, donc ass-agi ara leɛben. Yenna-k, je pense que la défaite concédée à Chlef est finalement oubliée et le moral est au beau fixe au sein de l'équipe. Et si nous avons repris le chemin de l'entraînement avec sérieux et abnégation, je suis persuadé que toute l'équipe est déterminée à relever un gros défi à Constantine et à ramener un bon résultat de ce périlleux déplacement. Donc, i d-déclaré Amir Belaïli, i tettwalim akka dakini, sɣur aɣmis Liberté, d wakini i d-yewwi. Donc, ma tebɣam kan, d acu nniḍen ara wen-id-nawi, ur neẓri ara, ur neẓri ara, wen-id-awi l'horoscope. Bezzaf. Tebɣam ad wen-id-awiɣ, aya d-xeyyreɣ yiwen kan akka, un, deux, c'est Gémeaux. Gémeaux, le succès sera à la mesure de vos efforts. Retroussez donc vos manches et allez de l'avant avec confiance. Faites preuve malgré tout de prudence. Wikini les Gémeaux, d wid ilulen gar 22 mayu akked 21, voilà, yunyu, neɣ du 22 mai au 21 juin. Voilà, vous aurez du succès. Mebṛuk ɛlikum. Voilà. Dakini, newwi-d ad nfak s le dilemme-akini, un dilemme. Voilà, les Algériens continuent de dénoncer la nouvelle loi sur les hydrocarbures. Pouvoir dégazer, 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 xaṭer ça porte sur le gaz. Tanemmirt-is i dilemme i d-yewwin ayakini. Voilà. Semmeḍ kra lḥal ṣṣbeḥ akini, aql-aken srid i Tizi Uzzu, akken tettwalim. Deg ubalkun i wen-id-wwiɣ, lbalkun-inu, qqareɣ-as tasqammact-inu i taddart-iw, nesɛa yiwen umkan, qqaren-as tasqammact. Imi ad teqqimeḍ i tesqammact, ad d-twaliḍ akkagi l'environnement n tudrin akk i tama n Buzgan. Alors, nekkini tura sɛiɣ tasqammact-inu dakini, daki ttɣimaɣ deg ubalkun-inu, donc on domine akk la région n Tizi Uzzu, ar d asawen-in d taddart n Rǧawna, à la droite, c'est Tact, à la gauche, Rǧawna Lbur, Rǧawna Lbur, akked Rǧawna Tact. À droite, c'est Rǧawna Tact, à gauche, Rǧawna Lbur, ma di tlemmast d winni, d lemqam n Sidi Balwa, Sanwali, voilà, d wakini i bɣiɣ ad awen-t-id-sekneɣ akkani directement. Mais tama-yina akk-ya, i tqerruyt-ina nniḍen, neɣ i tizi-yina, neɣ i tɣaltin-ina d asawen, dihina, amek i s-qqaren, d sbiṭar n Balwa, sbiṭar n Balwa, donc l'hôpital Balwa. D wakini ihi kan i zemreɣ ad wen-t-id-iniɣ di tṣebḥit-akini, ad wen-iniɣ kan, ad wen-iniɣ, ad dewreɣ ar dakini, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ur tettut ara tameddit, tebɣam ad d-tekkim di tedwilt-nneɣ i d-yettilin mkul ass ɣef 9 n yiḍ, ma tebɣam ad d-tekkim, mreḥba yes-wen ɣer tedwilt Micro Ouvert, asawaḍ yelli, srid akka di Tizi Uzzu, anda s ttawil n WhatsApp neɣ surtout Viber, tzemrem ad d-tessiwlem ar 07 72 13 80 88, wa d-tekkim di tedwilt-nneɣ anda tebɣum tilim di ddunit merra, sexdamet kan Viber, c'est gratuit, wa d-tinim awal-nwen d acu ttɣimat le sujet. Ffɣet ara, parce que sɛiɣ aṭas les cartons rouges di lǧib-iw. Win ara iketren ctop, ad s-id-jebdeɣ le carton rouge. Voilà, c'est comme ça. Nhedder ɣef lɛeb, kul ḥaǧa yesɛa lmizan-is. Donc, il y a les cartons rouges, il y a les cartons jaunes. Voilà, donc, wi bɣan ad d-yekki, mreḥba yes. Tameddit ad d-nemlilit i 9 d asawen, ma yebɣa Rebbi. Ar tufat. Aywa, aywa. Jjin-iyi dakini les messages. Jjin-iyi les messages. Ugin ad kksen les messages-akini. Ad rjuɣ arma kksen les messages-akini parce que jjinin-iyi, jjinin-iyi. Maɛlic. Voilà, voilà.